Reka twongere tubasuhuze aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye bigize isi dutuyeho. Nge ndi Claude, iyi ni inkuru mpamo official. Tugarukanye andi makuru mashya yo kuri uyu munsi wa gatatu, itariki ni ya 18 ukwezi n'ukwa gatatu mwaka wa 2026, nyuma y'urugamba rukomeye rwabaye ku munsi w'ejo muri Plaine de Ruzizi, ndetse amakuru akaba yarerekanaga ko rwose bishoboka ko M23 yanagera mu mujyi wa Uvira. Kuri inshuro bihagaze gute? Ese M23 hari avancement yakoze iturutse Kabunambo, dore ko ari yari yagabweho ibitero hano za Kabunambo? Ese yaba yaravuye Kabunambo yegera imbere gato FARDC abarundi Wazalendo bo byaje kugenda gute? Kugeza ubu M23 ifungiye he? FARDC abarundi Wazalendo bo bafungiye he? Aya makuru ndaje nyakugezeho kugeza ubu. Gusa hari amakuru ari kwerekana ko nyuma y'imirwano yabereje muri Plaine de Ruzizi, ubu ngubu FARDC abarundi Wazalendo hari agace badashobora kugeramo. Izi nazo ni izindire ziritangiye kukugezaho bihagaze gute. Hano rero ni muri Plaine de Ruzizi, ariko turaza kunyarukira no muri kiriya cyerekezo cy'imisozi irangamiye umujyi wa Uvira. Kugeza ubu nyuma yaho M23 igeza hitwa Kirungu, ho yaba yasubiye inyuma cyangwa se yaba yakomeje kwegera imbere. Kugeza ubu FARDC abarundi Wazalendo bari gutegura iki kugira ngo basubize inyuma M23 ive muri ya misozi irangamiye umujyi wa Uvira? Ya makuru ndaje nyakugezeho nandagiye atandukanye turi buze kurebera hamwe muri iki kiganiro. Ku rundi ruhande ariko Wazalendo bongeye gushimangira impamvu zikomeye cyane zikomeje gutuma bafunga umuhanda route nationale nimero 5 uva Bukavu werekeza mu mujyi wa Uvira. Inkuru nayo nayikugejejeho, ariko kuri inshuro Wazalendo bari kwerekana izindi mpamvu nshyashya, ndetse bakavuga ko batazemerera FARDC n'abarundi kongera kuza muri ako gace. Bashizeho bariyeri bagafunga inzira zijya mu mujyi wa Uvira. Ya makuru ndaje nyakugezeho. U Rwanda rwo rwamaje kugira icyo rutangaza ku banyamurenge baheruka kujya mu gihugu cy'u Burundi bakabonana na President Neva. U Rwanda rurabivuga iki kuri iki kibazo cy'abanyamulenge batangiye kwiyegereza igihugu cy'u Burundi? Aya makuru nayo ndaje nyakugezeho nandagiye atandukanye turi buze kurebera hamwe muri iki kiganiro. Kubw'izo mpamvu, mbere yuko twihuta cyane turambura aya makuru, reka maze gusabe gukora like, kuko bituma Google dukorera recommendation aya makuru yacu akagera ku bantu benshi bashoboka. Ukoresha bino biganiro bisangiza abandi, ukore subscribe tureko twagera ku bihumbi 20. Abatarayikora rero mwayikora, bayikoze dukomeje kugenda tubashimira cyane. Iyo niyo nkunga ikomeye tugusabye nk'umukunzi w'inkuru mpamo official. Twagiye rero duhita twihuta cyane duhera muri Plaine de Ruzizi nyuma y'imirwano ikomeye yabaye ku munsi w'ejo. Ubu bihagaze gute? M23 ifungiye he? Abarundi FARDC Wazalendo FDLR bafungiye he? Ka gace noneho FARDC n'abarundi badashobora kugeramo nyuma y'iyi mirwano ko nakahe? Twagiye rwose duhita twihuta cyane mbere yuko tujya no kuzindi axe. Nyuma y'imirwano twabonye muri Plaine de Ruzizi, kikure kubumenya ni ibitero bikomeye cyane byari byatangijwe n'igisirikare cya Kongo, ingabo z'u Burundi Wazalendo babigaba kuri M23 ahitwa Kabunambo. Amakuru akerekana ko ibi bitero byigabanyijemo amatsinda 3, cyangwa se ingabo z'u Burundi FARDC Wazalendo na za FDLR bigabanyijemo amatsinda 3, ariko amakuru akerekana ko ingabo z'u Burundi nizo zari zashizemo imbaraga ku rwego rwo hejuru. Itsinda rya mbere rero ryanyuze rwose ku ruhande ku cyerekezo cya Plaine de Ruzizi, hariya neza hafi y'umugezi wa Ruzizi, ariko abangaba bahise basubizwa inyuma. Ku rundi ruhande abandi bashatse guca ku muhanda basubizwe inyuma, n'abashatse guca ku cyerekezo cya za anteni hariya muri bira bice bya za Kabunambo nabo basubizwa inyuma. Byaje kugenda gute rero? Amakuru menshi nayakugejejeho ku munsi w'ejo. Zari intwaro zikomeye, amabomba ari kuraswa menshi Kabunambo. Irabanza iratuza, ariko nyuma nayo itangira kurekura amabombe. Ariko byaje kurangira gute rero? Kuko hano abantu baribaza ate sintare za Sarambwe zagumyeho zari ziri. FARDC Wazalendo bavanshije, dore ko hari n'amakuru FARDC Wazalendo bari kwigamba ko ngo babashije gufata agace ka Sange, ariko ntago amakuru rwose, ntago amakuru ariyo. Ntago FARDC yigeze ifata agace ka Sange, ahubwo amakuru ari kwerekana ko igisirikare cya Kongo abarundi Wazalendo bashobora kuba basubijwe inyuma ho gato. Bivuga ngo M23 rezilita nakubwira mu mirwano yejo yari ifungiye Kabunambo, ariko amakuru ari kuvuga ko ubu ngubu M23 ubu ngubu ni iri muri Biriba. Biriba rero ni agace gateye gute? Ni agace kari hagati ya Runingu ndetse na Kabunambo. Nagace kari hagati ya Runingu na Kabunambo kugeza ubwo imirwano yatangiye ku munsi w'ejo. Ugiye kureba neza aka gace ka Biriba, yaba M23 yaba na FARDC Wazalendo abarundi na Wazalendo ntago bakagenzuraga, kari kameze nka zone tampo. Nta ukagenzura. M23 sometime gakoreramo za patrouille, ndetse na Wazalendo rimwe bagakoreramo patrouille. Murumva ko yari zone tampo. Ariko nyuma y'imirwano yejo kugeza ubu nta murundi, nta Muzalendo, nta mu FDLR, nta musirikare wa FARDC wagera muri Biriba.
Biriba. Ubwo ni ukuvuga ko M23 yegera imbere ho gato ifungira hitwa muri Biriba, niko amakuru akomeza kugenda abyerekana. Gusa nuko uyu mutwe wa M23 wafungiye muri Biriba, ubu ngubu abarundi Wazalendo FDLR bakaba badashobora kugera muri Biriba. Aka gace n'ubundi twavuga ko atari avancement ndende, cyangwa se M23 nta avancement zifatika yagaragaje ejo, kuko kano gace ka Biriba n'ubundi kegeranye neza na Kabunambo. Aka Kabunambo rero niho M23 yari ifungiye, ariko nakubwiye ko nubwo yari ifungiye Kabunambo nayo yagiraga gutya ikaza muri Biriba ikakora patrouille, byumvikanisha neza uburyo kano gace ka Biriba kegeranye na Kabunambo. Ku rundi ruhande kandi kakaba kegeranye na Runingu, aho FARDC na Wazalendo n'abarundi bari bafungiye. Ubwo rero bose bajyaga bahakoramo amapatrouille mu buryo bumwe cyangwa ubundi bacungana, ariko M23 ubu ngubu niyo iri kukagenzura mu buryo abarundi FARDC Wazalendo batagakandagiramo, ariko ntago ari avancement ndende cyane kuko n'uduce twegeranye cyane. Ubwo twavuga ko kano gace katakiri zone tampo, kuko intare za Sarangwa arizo ziri kukagenzura. Gusa M23 ntago yarenze hano, ntago yafashe Runingu, ntago yafashe Kiribango imanuka igere mu mujyi wa Uvira, yafungiye aho ngaho. Gusa twavuga ko yavanshije ibirometero bike, sinzi niba harimo n'ikirometero kimwe, naho ngaho yafungiye. Bigaragara ko intare za Sarambwe rero kugeza ubu gufata umujyi wa Uvira bitaraza muri gahunda yazo. Ubwo turakomeza kugenda dutegereza niko bihagaze. Gusa amakuru ari kwerekana ko hano haguye Wazalendo benshi cyane, hakagwa abasirikare ba FARDC. Hano amakuru akerekana ko haguyemo n'abayobozi bakuru mu ngabo za FARDC. Gusa Wazalendo bahaguye ku bwinshi. Imibare turi gukurura hano ni imibare myinshi cyane, ariko sinahita nyitangaza, biraza gusaba ko manza kuza kuverifia nkareba koko ko iyi mibare ariyo, kuko ndi kubona iyi mibare ari myinshi. Ubwo ndakomeza kugenda verifia ndebe ko iyi mibare ariyo. Nuko bihagaze rero muri Plaine de Ruzizi, iri Biriba, ariko ku rundi ruhande inyuma iracyari Kabunambo. FARDC abarundi Wazalendo bo baracyari Runingu n'ibyo bice byo mu kibaya cya Kala kumanuka kugera mu mujyi wa Uvira. Ni FARDC ikihagenzura, niko byaje kugenda. Gusa ikigaragara hano nuko atari M23 yagabye igitero cyo gufata umujyi wa Uvira, ahubwo n'abarundi bari bashizemo imbaraga nyuma yo kwitegura ku rwego rwo hejuru, bari kumwe na FARDC Wazalendo na za FDLR, bagiraga ngo bambure M23 Kabunambo, Sange n'utundi duce two muri Plaine de Ruzizi ngo bagereza Kamanyola. Ubwo rero twavuga ko bitaje kubakundira, ahubwo n'aka gace ka Biriba ubu ngubu nta nubwo bari kukageramo, niko amakuru akomeza kugenda abyerekana. Ku rundi ruhande rero kuri axe ya za Mitamba hano nakubwiye ko M23 yafashe agace ka Kirungu, bishyira akaga gakomeye cyane mu mujyi wa Uvira. Ubu ngubu amakuru ari kwerekana iki? Nuko amakuru ari kwerekana ko abarwanyi ba M23 hano kuri axe rwose uvuye za Mitamba bafashe ibice bigiye bitandukanye mu misozi ire mu mujyi wa Uvira, cyane cyane banyuze mu mihanda ya Munanira, Gafinda, Kirungu, Kajanja na Kitutu. Ibi bice byo hejuru bifite akamaro kanini mu bya gisirikare, kuko bituma wifashe abasha kugenzura no kureba neza umujyi n'inkengero za Uvira. Niko bihagaze kugeza ubu rero. M23 urumva ko kuri side ya Plaine de Ruzizi itakoze avancement zikomeye cyane, usibye kuba yaravuye Kabunambo ubu ngubu ikabiri Biriba, ariko ikaba tarafashe Runingu na za Kiribango igere mu mujyi wa Uvira. Ariko hano kuri axe mu misozi irangamiye umujyi wa Uvira, amakuru ari kwerekana ko nyine uyu mutwe wakomeje kugenda ufata ibi bice. Ubu ngubu kabufungiye ahitwa Kirungu. Kugeza ubu ngubu rero ni M23 gifungiye Kirungu. Ibi nabyo bigakomeza guteza kaga ku mujyi wa Uvira, kuko amakuru ari kwerekana ko Wazalendo FARDC n'abarundi kugeza ubu mu mujyi wa Uvira ntago bari kuryama ngo basinzire bakibona M23 ikiri hano za Kirungu, kuko iri Kirungu rwose uburi kureba neza umujyi wa Uvira, uburi hejuru y'umujyi wa Uvira. Ntago bari kuryama ngo basinzire. Rero amakuru ari kuvuga ko bari gutegura amanama bisuganya kugira barebe ko bagaba ibitero kuri M23 bayikure Kirungu, ndetse ngo nibi naba ngombwa bayisubize iyo za Mitamba banayikure muri Mitamba. Niko amakuru akomeza kugenda byerekana. Urabona rero ko kuri axe yo mu misozi ku iki cyerekezo uvuye za Mitamba kugera Kirungu, hano rwose umujyi wa Uvira uracyari mu kaga gakomeye cyane, kuko nakubwiye ngo uri Kirungu rwose, uri Kirungu hano muri Uvira ntacyo nkwijeje. Gusa ikiri kugaragara hano wenda muri make twavuga ko umujyi wa Uvira rwose M23 iri mu nkengero zawo, kuko uvuye hano za Biriba ujya mu mujyi wa Uvira, hano ni muri Plaine de Ruzizi, nta birometero birenze 25 birimo. Uvuye hano rero Kirungu mu misozi irangamiye umujyi wa Uvira aho M23 iherereye, ejo nakubwiye ko ari urugendo rw'amasaha 4 ukoresheje amaguru. Urugendo rw'amasaha ukoresheje amaguru rero urumva ko ubwo twavuga ko M23 iracyari hejuru ya Uvira. Uvira rero twavuga ko kugeza ubu mu by'ukuri abari muri Uvira kugeza ubu baracyafite ibibazo bakibona M23 ikiri muri kiriya cyerekezo cya Kirungu, cyangwa se kiri muri imisozi yunamiye umujyi wa Uvira hano za Kirungu. Niko amakuru akomeza kugenda byerekana.
Ku rundi ruhande rero tugaruke ku yandi makuru, ubwo tugarutse gato muri Plaine de Ruzizi, umuhanda rwose uracyafunze. Ubwo nukuvuga ngo nta baturage bava Bukavu mu bindi bice za Kamanyola, za Ruvungi cyangwa se bave Sange babashe kumanuka route nationale nimero 5 barenge za Runingu bamanuke bagere za Kiriba babe bagera mu mujyi wa Uvira. Kugeza ubu uyu muhanda uracyafungwa. Gusa Wazalendo bo bari kuvuga ko bafashe iki cyemezo, ari bo bafashe iki cyemezo cyo gufunga umuhanda wa route nationale nimero 5 kugira ngo abaturage bari mu bice M23 igenzura uvuye za Bukavu kugera Sange batajya mu mujyi wa Uvira. Ndetse ngo ibingibi ntago babyumvikanyeho neza na FARDC, ariko Wazalendo bakerekana ko bawufunze ku gahato. Kubera iki rero? Nibo Wazalendo bo mu mutwe wa Biroze Bishambuke wa Ngoma Nzito, General Ngoma Nzito w'umufurero. Abangaba nibo bafashe iki cyemezo nk'uko byatangajwe n'umwe mu bagenerali bakomeye ngo bayoboye unité spéciale cyangwa se umutwe udasanzwe w'uyu mutwe wa General Ngoma Nzito. Bafashe icyemezo cyo gufungura muhanda route nationale nimero 5. Kubera iki? Baravuga ngo mbere abantu bari mu bice M23 igenzura bazaga mu mamodoka kuri moto bikoreye imizigo bakinjira mu mujyi wa Uvira. FARDC ntibasake, ahubwo FARDC ikabaka karuswa gatoya ikabareka bagatambuka bakajya mu mujyi wa Uvira, ariko idasatse imizigo yabo no kuverifia niba koko nta ntwaro cyangwa se ibyitso bya M23 byaba birimo. Ubwo rero Wazalendo ngo bafashe umwanzuro wo gufunga uwo muhanda ngo kuko FARDC itabasha gusaka abaturage bava mu bice M23 igenzura ngo irebe ibyo bajyanye mu mujyi wa Uvira mu gihe bikanga ko nkaguhashobora kuba harimo n'intwaro cyangwa se n'ibyitso bya M23. Ubwo rero ngo bagiye kufunga kandi baranawufunze kugeza ubu, bakavuga ko bazakomeza kugenda bawufunga. Ku rundi ruhande kandi bakavuga ko FARDC hariya yahasoreshaga ikahakura amafaranga. Ati ni gute FARDC isoresha ikahakura amafaranga igasaba abaturage ruswa mu gihe ihembwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa? Ubwo barahembwa bakaka nayo mafaranga ku ruhande, nyamara twebwe ntiduhembwa, ahubwo ubwo bagomba kuhava hose. Rero ubwo tukabigenza gutyo mw'ubwo buryo. Wazalendo ubona ko nabo bahashize bariyeri kugira bari bo bagenzura ibyo bice. Ubwo ngubwo muri ibyo bice bashaka kujya basoresha abaturage. Niko amakuru akomeza kugenda byerekana. General Feka rero yabitangaje rwose. Duhita dukomeza n'andi makuru agiye atandukanye. Ariko tugarutse gato bakaba bawufungiye ahitwa Kasumbura rero niho bashize bariyeri. Niko amakuru akomeza kugenda abyerekana. Gusa nubwo bimeze gutyo muri Plaine de Ruzizi nta mirwano yahazindukiye, haratuje rwose nyuma y'imirwano yabaye ku munsi w'ejo. Gusa amakuru ari kwerekana ko isaha n'isaha ashobora kongera kubura imirwano, kuko nubwo abarundi FARDC na Wazalendo bananiwe kugera ku ntego yabo ahubwo bagakurwa biriba, bari kuvuga yuko bashobora kongera gutegura ibindi bitero bakagaruka. Ubwo isaha n'isaha muri Plaine mushobora kubona imirwano yongeye kubura. Iminembwe naho nta mirwano yahazindukiye. Ku rundi ruhande kandi ni Masisi nta mirwano turi kubona yahazindukiye. Uyu munsi basa nkaho batuje, ariko hari itegurwa ry'imirwano riri kugaragara ku mpande zombi. Niba warakurikiye ikiganiro cy'ejo ukakirangiza, mu nkuru nakugejejeho nari nakubwiye ko hari itsinda ry'abanyamulenge ryagiye kuganira na Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi. Ayo makuru nayakugejejeho, ariko nyuma yaho amakuru akerekana ko iri tsinda ry'abanyamulenge ari ryarindi rikorana na Kinshasa n'u Burundi benshi bakunze kwita ngo n'utugara, ari ryo n'ubundi ryagiye kubona na Perezida Neva muri gahunda. Rero amakuru akerekana ko ubutegetsi bw'u Burundi n'ubundi burashaka gukoresha abanyamulenge muri propaganda zo kwamagana twirwaneho na M23 n'u Rwanda. Gusa kugeza ubu u Rwanda narwo rwagize icyo rubivugaho. Iyi niyo version nshya kukugezaho. U Rwanda rurabivugaho iki? Kuko iby'aba banyamulenge kujya i Bujumbura byo nari nabikugejejeho ku munsi w'ejo, ariko reka turebere hamwe version y'u Rwanda. Minisitiri Nduhungirehe, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda, yashize mu gatebo kamwe Perezida Evariste Ndayishimiye n'uwahoze ayobora u Rwanda mbere y'94. Uyu ni Juvenal Habyarimana. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe yagaragaje ko ibyakozwe na Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi wakiri itsinda ry'abanyamulenge ngo barwanye bene wabo atari bisa, kuko na Habyarimana Juvenal wahoze ari Perezida w'u Rwanda yigeze kubikora. Kuwa kabiri nibwo Ndayishimiye yakiriye mu biro bye ririya tsinda ryari rikuriwe n'uwitwa Charles Nteze. Ubwo yaryakiraga ryashinje leta y'u Rwanda gukoresha no gutabara abanyamulenge. Iri tsinda ryashinje leta y'u Rwanda imbere ya Perezida Neva ngo ryashinje u Rwanda gukoresha icyo bita ngo gutabara abanyamulenge nk'impamvu y'intambara. Avuga ko u Rwanda rwagiye muri Kongo
Donc n'abanyamulenge hano bari kwerekana ngo u Rwanda ngo rujya muri Kongo rwitwaje ngo abanyamulenge, ndetse ku rundi ruhande abanyamulenge banashimira perezida w'u Burundi kubwo kurengera ubuzima bwari mu kaga bw'abanyamulenge. Hano ukibaza rero abarundi cyangwa se ingabo z'u Burundi perezida Neva yarengeye abanyamulenge ryari, ahubwo ko yehoreje ingabo zifatanya na Mai Mai na FARDC mu kwibasira abanyamulenge, ariko ngo itsinda ryaramushimiye ngo mu bwo kurinda abanyamulenge. Minisitiri rero Olivier Nduhungirehe abinyujije ku rubuga rwe rwa X yagaragaje ko ibyakozwe na Ndayishimiye atari bisha mu karere, ati ubu buryo bwo gukoresha abantu mu kurwanya bene wabo si busha mu karere kacu. Wahoze ari perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal n'ishyaka rye MRND barabakoresheje ndetse banabahohotera mu ntangiriro z'igihumbi 1990 mu Rwanda, ubwo abatutsi batotezwaga bakicwa mu bice byinshi by'igihugu. Umwe mu bantu ba Habyarimana yakoreshaga uwitwa Antoine Nyetera yakomeje na nyuma y'igihumbi 1994 guhakana jenoside ubwe yarokotse no gushima ubutegetsi bwa Habyarimana kandi aribwo bwakoze iyo jenoside. Ubwo rero bamukoreshaga nk'umututsi kugira ngo ashimagize ubutegetsi bwa Habyarimana kandi bwarakoraga jenoside, na nyuma yaho uyu mugabo yakomeje kuyipfobya. Nduhungirehe yavuze ko niba ririya tsinda ari yishyira hamwe ry'ubuvugizi nk'uko rivuga, abarigize bakwiye gutera indi ntambwe bakajya iminembwe kureba ibitero bya buri munsi igisirikare cya Kongo FARDC birimo n'ingabo z'u Burundi bakomeje kugaba kuri bene wabo, bigasenya amazu n'ibindi bikorwa by'aba baturage b'abanyamulenge. Ingabo za FARDC zihakana ko muri ako gace zibasira abaturage ko zikora ibitero byo kurwanya umutwe wa Twirwane ufatanyije na M23 ugenzura ako gace. Nduhungirehe yashimangiye ko Ndayishimire yakiriye ririya tsinda nk'umukuru w'u Burundi, bityo ko atakabaye aryakira nk'umukuru w'ubumwe bwa Afurika kuko inama nkuru y'uwo muryango itamuhaye izo nshingano. Reka amakuru tuyasoreje hano, ariko mbere ko tuyasoreza hano reka dutumikire Muganga Pembe. Nkomeje kugenda mubabwira Muganga Pembe uyu nguyu uvura indwara zananiranye zirimo amarozi, izindi ndwara zirimo imitima, umwijima, impyiko, rubaga impande, imitsi, umugongo. Rwose niba ufite izo ndwara zananiranye gana Muganga Pembe, avura akoresheje imiti ya Kinyarwanda, ibyasiri bya Kinyarwanda, kandi rwose abo yavuye bakomeza kugenda bamutangira ubuhamya. Muganga Pembe rero mugane niba ufite izo ndwara zananiranye cyangwa se wararozwe uburozi bwananiranye, wagana Muganga Pembe. Kubw'izo mpamvu akorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ni umunyekongo uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda, afite icyicaro ku kirwa cyo Kwijwi muri Kivu y'Amajyepfo, ariko akagira n'ikindi cyicaro muri Tanzania cyane cyane Ikigoma. Niba rero ufite izo ndwara zananiranye nk'uko nari mbikubwiye, gana Muganga Pembe, ariko se wamubona kuzihe nimero? Hamagara nimero zikurikira. Izi nimero ni plus 243 plus 243 89 83 97 033 plus 243 89 83 033. Gana Muganga Pembe rero akuvura izo ndwara zananiranye. Reka amakuru tuyasoreze hano, ariko mbere ko tuyasoza reka nkwibutse ntuyarangiza udakoze like, kuko bituma Google idukorera recommendation aya makuru akajya ku bantu benshi bashoboka. Ukoresha bino biganiro bisangiza abandi, ukore like cyangwa se ukore subscribe nako sabone, ukanda kuri iyo nzogera, winjira mu muryango mugari w'inkuru mamo official, ubundi amakuru ajya kugereraho igihe. Iyo niyo nkunga ikomeye tugusabye nk'umukunzi w'inkuru mamo official. Mukomeze kugira ibihe byiza. Ubwo rero tujye gukurikirana andi makuru, turebe uko biri buze kuza kugenda, cyangwa se igihe andi makuru ari buze kuboneka, yaba yo ku mirongo y'urugamba, itegurwa ry'imirwano, intambara za politike na diplomasi, ayariyo yose rwose turi buze kumenya, turaza guhita tuyabagezaho. Mukomeze kugira ibihe byiza, ariko ntitwasoza tudashimiye inshuti zacu zirimo nk'uwitwa Karenzi Patrick, Gatera Joseph, Mutongoro Udatongana, Byiringiro Joseph, n'abandi bagiye batandukanye, umugabo witwa Roger uri mu Bwongereza, abitwa ba Eveline bari muri Amerika, n'abandi batandukanye, abari ku mugabane w'Uburayi, abari ku mugabane wa Afurika, abari ku mugabane wa Aziya, hano muri Afurika by'umwihariko muri aka karere k'ibiyaga bigari, mu Rwanda, i Burundi, muri Kongo, muri Uganda, muri Kenya, muri Tanzania n'ahandi hatandukanye. Mwese muradukurikirana, turabasuhuje cyane, turabakunda cyane. Mukomeze muduhe ibitekerezo, comment n'inyunganizi, rwose ibitekerezo byanyu ni ingenzi kuri twe. Mukomeze mudushyigikire mutanga comment n'ibindi bigiye bitandukanye. Turabashimira cyane. Gusa dufite n'inshuti zacu ziri muri Mozambique. Hano muri Mozambique rero nagiye mbona inshuti zacu zikomeje kugenda zitwandikira ati turabakurikira cyane, turabakunda, namwe turabazirikana n'ahandi hose aho muherereye mudukurikirana, dukomeza kugenda tubashimira. Hari abantu rero bakomeje kumbaza ngo
barashaka kujya muri groupe, ariko reka mbibutse gato, nashize link ya groupe y'inkuru mpamo official ku rubuga n'ubundi rwa inkuru mpamo official. Kubwizo mpamvu niba ushaka kwinjira rero muri groupe y'inkuru mpamo official, wareba rwose iyo link iri ku rubuga, ahubwo bamwe bakavuga ati rihe, ureba aho ngaho handitse views, munsi gato hari na nimero zanjye, ariko urahita unabona iyo link. Icyo ukora ni ikindi rero, ntago bisaba ngo ngushiremo, wowe ukandaho ugahita winjira muri groupe rwose mu buryo bwihuse cyane. Niko bihagaze rero. Abifuza kwinjira muri groupe y'inkuru mpamo official, ubwo ngubwo mwareba kuri iyo link iri ku rubuga rw'inkuru mpamo official, munsi gato ya hari views rwose, aho handitse views muhite mureba, murahita muhabona. Uwiteka akomeze kubagirira imigisha, cyangwa se akomeze kubaha imigisha, mukomeze kugira umunsi mwiza. Turaza gusubira anytime niza kubona andi makuru mashya, ndaza guhita nyabagezaho.